Masamba anchezo mwakhala mukuzungulira nkhani komanso zithunzi za makalata zoonesa masignature a anthu akuluakulu amaudindo amene ndi anthu amboma. Ndipo kalata imeneyi imene yakhala ikuzungulira idali kalata imene inkaonesa kunena kuti nduna ya za foreign affairs ya mdziko la Zambia yachita withdraw nkhani ya kubweretsa chimanga ku dziko lino la Malawi. Ndipo ambiri ataona kalata imeneyi akhala akulankhulapo zochuluka maka anthu akuno kwathu ku Malawi amene akhala akufotokoza kunena kuti Professor Alpha Peter Mutharika ankafuna kuti angotipeperesa koma nkhani ija idali yabodza. Nkhani imene tikukamba ndi nkhani imene Professor adafotokozapo kumwamba uja wa mlako wa lomwe kunena kuti boma lawo lili pakalikiliki kufuna kuyitanisa chimanga chochuluka 200,000 metric tons kuti chibwere ku dziko lino la Malawi ndi kuti chizachitidwe distribute kwa maanja amene akuvutika ndi njala. Ndipo nkhani imene yakhala ili mkamwakamwa pamene boma kudzera ku nduna umene wa zachuma akhala akupereka maripoti kunena kuti akhala akulandira mafunds kuchokera magawo osiyanasiyana monga ku World Bank ndi mayiko ena amene adathandizirapo kuti ndondomeko imeneyi ichitike. Komano kufikira pano ndondomeko imeneyi sidatheke kamba ka zovuta zina, ndipo zapezekanso mkati modikirira momu kunena kuti kwakhala kukuzungulira kalata imene tikuifotokoza kunena kuti imene imafotokoza kuti nduna ya za foreign affairs ku dziko limeneli la Zambia yachita withdraw nkhani imeneyi. Ndipo lero tikufuna tikupatsireni kunena kuti yemwe ali Minister of Information and Media and Chief Government Spokesperson amene ndi Cornelius Mwita achita dismiss kapena kunena kuti nkhani imene yakhala ikuzungulira ndi yabodza. Iwo akufotokoza kunena kuti zimene zakhala zozungulira pa masamba anchezo ndi nkhani imene anthu ena angoyipeka, ndipo izi sizona kuti dziko la Zambia lachita cancel deal imene inalipo yofuna kuchita export chimanga ku dziko lino la Malawi. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti zokambirana zokhuza ndondomeko yobweretsa chimanga mdziko lino ili mkati, ndipo palibe chilichonse chimene chikuonesa kuti chitha kukhala cholepheresa. Choncho iwo achenjeza nzika za dziko la Zambia kunena kuti malingana ndi boma lili ndi ndondomeko zokhwima zimene zimachitira kafukufuku kwa anthu amene amafalisa nkhani zabodza masamba anchezo. Kotero anena kuti yense amene apezeke akufalisa nkhani zabodza akapezeka ndi kuti lamulo pa iye ligwira ntchito. Choncho nkhani yokhuza kunena kuti dziko la Zambia lachita withdraw nkhani imeneyi iwowa akutitsimikizira kuti ndi yabodza, kotero deal imeneyi ili mkati. So malingana ndi momwe anthu amalankhulira ponena kuti usogoleri wa Professor Alpha Peter Mutharika umafuna ongopusisa anthu nkukopa chidwi cha anthu kuti uoneke ngati ndi usogoleri wabwino, zimenezo tikuyeneka kuti tizitaye kamba kunena kuti padakali pano tikukapa kuti dziko la Zambia latsimikiza kuti nkhani imeneyo idali yabodza. Ndipo iwo adapitiriza kufotokoza kunena kuti nkhani yokhuza za ndondomeko imeneyi yobweretsa chimanga ku dziko lino la Malawi si nkhani yoti ikuwakhuza anduna a za foreign affairs, chifukwa nkhani imeneyi akuyeneka kumayankhulirapo ndi a Minister of Agriculture. So zimene zimazungulirazi ndi zosayenera, ndipo malingana ndi malamulo a dziko la Zambia nkhani ya ku agriculture amene wa anduna a za foreign affairs si amene akuyeneka kumatengapo gawo. Choncho nkhani imene idapezeka pa samba la mchezo ndi fake news and malipoti akufotokoza kunena kuti ndi kalata imene idangopangidwa ndi anthu ena amene adapeza signature ya nduna ya za foreign affairs, chifukwa choti iwo atsimikizira kuti signature imene idapezeka pa kalata imeneyo ndi zoonadi ndi ya anduna a za foreign affairs, komano kalatayo sidalembedwe ku ofesi yawo. Choncho ndi akatako ena amene adachita izi kufuna kuti apereke uthenga olakwika ku mtundu wa anthu. Ndikhulupirira kunena kuti anthu ochuluka mitima inali mwamba andi chikhulupiriro chathu pamene wa Professor Alpha Peter Mutharika ena mwa ife chidayamba kuchoka pomva zakuti deal yobweretsa chimanga yaletsesedwa. Chifukwa chona zoti monga tikukumbuka masabata apitawa Professor Alpha Peter Mutharika amene ankasegulira nyumba ya malamulo adatchula tsiku limene amayelekeza kuti chimangachi chikhala chikufika mdziko lino la Malawi. Komano date itafika chimangachi sichidafike mdziko lino. Kwa malingana ndi zimene unduna wa zamalimidwe wafotokoza, iwo wafotokoza kuti zizi zikuchedwa kamba kunena kuti
ndalama zimene zikuyembekezeka kuti zipite kumeneko ku Zambia padakali pano ndi zosakwanira pa mlingo umenewo anatchachirana pa mtengo wogulisirana chimangacho, koma asimikiza kuti chilichonse akuchiyendesa ndi kuti chimangachi chibwere mdziko lino, ndipo kupyolera muzolankhula zawo sadaonese kuti deal imeneyi iyakanika, ndipo asimikiza kuti chilichonse chikhala mchimake, ndipo Amalawi asataye mtima chifukwa chimangacho chikhala chofika mdziko lino posachedwapa. Ndipo padakali pano sadatchulenso date iliyonse, komano angolimbisa mitima Amalawi kunena kuti chimanga chikhala chofika mdziko muno mwanjira ina iliyonseyo ayesesa kuti chimanga chifikire Amalawi. Ndipo padakali pano chimene wachita ndi kutulutsa mndandanda wa anthu amene akuyembekezeka kupindula ndi ndondomeko imene yogawa chimanga chimenechi, komanso chiwerengero cha anthu amwe akuyembekezeka kupindula nawo maboma onse mdziko lino la Malawi. Well, nkhani yokhuza ndondomeko ya chimanga chimene chikuyembekezeka kubwera ku dziko lino la Malawi ndi imeneyo, imene tafotokoza kale kuti nduna ya za media kumeneku ku Zambia yalesa za malipoti amene akhala akuzungulira kunena kuti dzikoli lachita withdraw. So timve maganizo anu through comment section za momwe mwayionera nkhani imene yokhuza za chimanga chimene padakali pano sichidabwere, komano posachedwa malingana ndi kulankhula kwa nduna azamalimidwe iwo afotokoza kuti chimangachi chikhala chikufika posachedwapo mpa. So through comment section timve maganizo anu, andi mu video ya mtsiku lero mudali ndi ine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti titenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pa Masama Vita YouTube channel. Bye.